¿Esto llaman fusil?, soltó el capitán francés con la sonrisa tiesa, golpeando el cañón oxidado de un campesino como si fuera una campana rota. España habla mucho, puro ruido. Lo nuestro es guerra, lo suyo, gritería. Los suyos rieron, cucharas contra las cantimploras, botas nuevas sobre el empedrado ajeno, el tambor marcando paso con desprecio. Nadie en ese patio sabía todavía que esa risa estaba contada, que el eco se les iba a morir en las primeras horas de luz. Lo que llamaron ruido iba a silenciar a sus capitanes con 2 descargas, y después del primer estruendo, el segundo no iba a pedir permiso. La cámara se aparta del brillo de sus charreteras y cae al lado español, manos curtidas palpando mecha en una cocina fría. Un viejo midiendo pólvora con la tapa de un frasco, la respiración retenida como si el pecho fuera una piedra. No se hablaba de gloria, se contaban pasos, se tanteaban clavos, se miraban los marcos de las ventanas como troneras. Ahí donde ellos se burlaron del metal gastado, alguien aceitó una chimaza con un trapo que olía a aceite rancio y paciencia. Suspendieron las campanas para que nadie delatara el plan. En el piso, junto al brasero, estaba extendido un mapa de panadería. No era un mapa, era una hogaza abierta que mostraba la calle estrecha donde iban a entrar como por gula. Llevaban días oyendo que Francia venía de desfilar por otras tierras, y que aquí también les bastaría con imponer paso y tambor. Lo ignoraban todo. El sílex cambiado a tiempo. El gesto de una mujer pasando pólvora a un mozo cuyo pulso temblaba pero no se retiraba. El olor agrio a cuero mojado. El presagio se sentía en los nudillos blancos de quien sujetaba la culata. Esa confianza al otro lado era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse con una chispa que iban a jurar que salió de las piedras mismas. En el umbral, un viejo excavo de milicias, espalda recta como viga, susurró el plan. 2 descargas, al pecho y a la gorra. El resto, a la garganta. No era odio, era método. Habían hecho de la pobreza un arma. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo se transformó en trabuco de puerta. La boca negra rellena de perdigones, clavos y botones de metal. Se desmontaron barandas para hacer cuñas. Se arrancaron piedras del suelo para ocultar un escalón traicionero en la esquina. En el patio, sobre una mesa de pino marcada por años de carne y pan, dormían 2 mechas apenas, esperando el momento exacto. Desde la ciudadela improvisada se olía la mezcla de humo de fogón y el aliento helado de la madrugada. Ellos, al otro lado, con uniforme limpio y dientes listos para la sonrisa, iban de casamata en casamata diciendo que las voces de España valían lo que el repique de una tetera. «Ruido», dijo otro oficial con bigote encerado. «La pólvora nuestra decide». Y así entraron, con los tambores marcando el aplomo de quien cree que pisa una cocina, y no una trampa. La orden se corrió como un hilo bajo la puerta. Nadie gritó. Se escuchó el roce de la baqueta entrando y saliendo. Las palmas secas de quienes ajustaban la piedra de chispa. El chisporroteo de un candil al ser soplado. Un muchacho contaba en la cabeza las sílabas del viejo. 2 descargas, y con cada sílaba apretaba más la boquilla repleta de pólvora negra, el sabor amargo pegado a la lengua. El aire estaba tenso, como cuerda de laúd a punto de cantar. El olor a metal calentado en la herrería de al lado se mezclaba con el de la cera de las velas. Las manos envolvieron un santo pequeño con tela para que no repicara contra la madera. Los pies descalzos, sí, pero firmes, se acomodaron detrás de mesones y sacos de harina que ahora eran parapetos. En el allá afuera, botas que no conocían el polvo de esta calle levantaron una primera nube, y el tambor, satisfecho, rebotó entre las paredes como gallo en corral ajeno. Venían de ganar lejos, de mirar mapas dibujados por gente que nunca olió estacal. Decían que España se iba a doblar como pan tierno. No entendieron este suelo. El camino que habían tomado los apagaba como pozo. La calle del Horno Viejo, con su quicio quemado de otros incendios, llevaba a una boca sin salida que solo conocía el panadero y los suyos. El francés, al frente, lucía una casaca que cortaba el aire como cuchilla, y a su lado, el segundo capitán, con el sable puesto como estandarte. Entraron riendo, burlándose del trapo con el que un español limpió el cañón por última vez. «¡Ruido!», repitieron. «Ruido. Y migas, esos son.
Se asentaron sobre su propia confianza. No vieron la cuerda atada a la puerta tras el horno. No olieron la salmuera en el cubo listo para apagar mechas enemigas. Por encima, desde un balcón con macetas, unos ojos quietos contaron 12 corazones que debían latir un poco menos. El tambor enmudeció antes de que la primera chispa saltara. No fue magia. Fue piedra contra metal, chasquido y fuego en la garganta de los cañones viejos. La primera descarga tronó como tela rasgada en cielo cerrado. La calle se convirtió en humo denso que picaba los ojos y raspaba la garganta como si hubiera sal esparcida en pleno aire. Los clavos y perdigones golpearon el frente francés con una furia fría. Botones explotaron. Cuero se abrió. Un estandarte perdió su mano. El primer capitán, el de la sonrisa, dio 2 pasos hacia atrás antes de caer clavado por su propia espada, el sombrero rodando sobre la sangre que empezaba a secarse en la piedra. El tambor quedó tumbado con la baqueta todavía apretada en 2 dedos. El eco de su risa antiguo se fue con el humo. En el hueco que dejó ese silencio, solo quedó el latido de quienes iban a recargar. La recarga fue música ruda, baquetas martillando, el golpeteo dentro del cañón, puños acostumbrados a la azada ahora midiendo por instinto la distancia hasta el alma del arma. Un mozo, dientes apretados por el gusto salado de la pólvora, sopló por el oído del cañón para despejar la ceniza. El viejo lo miró un instante, asentó, y el muchacho, con los ojos enrojecidos, siguió. Afuera, los franceses pataleaban órdenes. El segundo capitán intentaba levantar el ánimo con el sable como faro, y el olor a cuero mojado y sangre fresca se mezcló con el de pan viejo. «Al pecho», dijo el viejo con voz que parecía madera. «A la gorra». Nadie sonrió. Nadie se persignó en grande. Se apretaron culatas contra hombros, se subieron mechas al beso de la chispa, y otra hilera de ojos midió el paso de quienes aún no entendían que ya no estaban desfilando. El francés quiso agruparse, cuadrar el orden que los había traído hasta ahí, pero la calle estrecha es más terca que la teoría. El segundo capitán gritó, «¡Formez!», voz redonda que rebotó inútil en esas paredes de cal y humo. Un hombre de su tropa suplicó refuerzos hacia atrás, pero atrás habían clavado una carreta atravesada que olía a vino derramado. La fila de campesinos, jinetes a pie, milicianos con ropa de trabajo y ojos de cuchillo, siguió mirando sin pestañear. Un niño en el balcón tocó la maceta para que hiciera un sonar tenue, la señal pactada. Las gargantas se cerraron para no toser. El humo espeso, dulce por un momento, áspero enseguida, empapó la lengua. La distancia se cortó como pan, y cuando el sable del segundo capitán alzó otra vez su línea, la boca de los cañones españoles abrió en la misma nota. La segunda descarga bajó con peso de plomo y decisión. No fue ruido, fue sentencia. El sable cayó primero, como si perdiera dueño antes que mano. El segundo capitán dobló las rodillas, miró al frente con ojos de no comprender y se fue de bruces con la casaca manchada de piedra y humo. La calle, que había escuchado todo, cayó en un segundo. Solo crujió una madera, solo tembló un vidrio, solo el murmullo de un caballo nervioso respiró por todos. Lo que llamaron ruido les cerró la boca de golpe. Los suyos detrás bajaron la mirada buscando órdenes que ya no llegaban. Un francés tiró la cartuchera al suelo como si quemara. Otro se dejó caer contra la pared buscando sombra donde no había. Un tercero pidió médicos como quien pide madre. Y entonces, por fin, se oyó a España moverse hacia adelante. La línea española no corrió. Avanzó como marea baja, firme, inexorable, saliendo de las puertas y los balcones con bayonetas gastadas, cuchillos de cocina, uñas negras que sabían lo que quieren. El viejo excavo caminó primero, con la culata pegada a la cadera, la mandíbula apretada. Le siguió un herrero con el martillo aún colgado del cinturón, como si fuera un rosario. A cada paso, el suelo devolvía un eco lento, y los franceses, sin capitanes, sin tambor, empezaron a pedir el aire como quien no sabe nadar. Desde atrás, otra trampa, un carro de heno cruzado, con ruedas que chillaron al atascarse, cerró la boca de la calle. Lo que fue desfile se volvió corral. Un tiro aislado desesperó a uno que intentó trepar.
La cal le resbaló en las manos con el sudor y cayó de espaldas sobre su propio fusil. No hubo alaridos largos. Hubo jadeos. Hubo golpes secos. Hubo una oración mascada entre dientes por quien apuñaló sin mirar. Hubo un «no retrocedan» con sabor a yeso. Las bayonetas viejas hicieron lo que hace una herramienta honrada. Trabajo duro. Un francés trató de formar un último gesto con la bandera, pero la tela se quedó clavada entre dos piedras, y unos nudillos españoles apretaron la tela con tanta fuerza que quedaron blancos hasta hoy en la memoria. Olía a pólvora y a cuero. El humo, pesado, raspaba por dentro del número de la garganta, y sin embargo, nadie soltó su puesto. Una mujer bajó con un cubo para los suyos, y de paso dejó caer ceniza caliente sobre un sombrero azul que intentó asomar. Fue puñado tras puñado lo que quebró el resto del ánimo enemigo. Al ver la salida cerrada, al sentir el suelo vibrar bajo botas que no eran amigas, los franceses buscaron alturas que no existían. Alcanzaron ventanas con la punta de los dedos, tropezaron con sacos de harina que liberaron una nube blanca sobre sus casacas. El polvo se les pegó como leche cortada, y por un instante parecieron fantasmas sin orden. Uno abrió la boca para rezar en su idioma. Le salió un susurro breve, porque el miedo también seca la lengua. Pidieron refuerzos, gritaron a los de atrás. Solo hubo silencio. Nadie quería ser el siguiente en asomar la gorra al borde del humo. La calle era España hecha pasillo, un pasillo que enseñaba modales con hierro. Y los capitanes, con su arrogancia todavía tibia en el suelo, enseñaban con su silencio quién mandaba ahora. Por la esquina del horno llegó un resuello de caballos. No era caballería de uniforme, eran jinetes locales con alpargatas y chaquetas cortas, sogas en la cintura, caras partidas por el sol. No entraron, cerraron la otra boca de la calle, barriendo con sus sombras la posibilidad de escape. Un vasar de cocina cayó al suelo y los platos estallaron como otra salva pequeña. El francés, que todavía sujetaba una orden sin destinatario, bajó la mano al escuchar el primer relincho. No sabían que detrás de ese relincho venía una quietud peor, la certeza de que ese metro de piedra había dejado de pertenecerles. En el suelo, dos charreteras se mancharon tanto que podrían haber sido de cualquiera. Del techo, un trozo de hollín cayó sobre el bigote encerado de quien se había reído hace un rato. Llevaban semanas diciendo que España era bulla, que no tenía orden ni reloj. Apresaron a gente por hablar fuerte en las plazas. Quisieron que las calles aprendieran otra música. Venían de ganar, sí, allá lejos, con mapas y protocolos. Aquí se encontraron con patios donde la estrategia huele a sopa y a hierro, con cocinas que son cuarteles y con iglesias que esconden munición en los huecos del altar. No entendieron que el pan se amasa con la misma mano que defiende la calle. Y cuando llegaron con el mote listo, ruido, se olvidaron de que el ruido en España también se aprende a usar. Las dos descargas que cayeron esa mañana no eran el alboroto de quien se asusta, eran la frase medida de quien decide dónde muere el invasor. El resto de la jornada fue empujar sin prisa. Se cambiaron fusiles por palos cuando hizo falta, se cambiaron palabras por gestos, se cargó a los heridos propios como se carga un saco importante, con cuidado y sin teatro. Un francés con la cara tiznada pidió agua. Se le dio de una cantimplora con sabor a metal y escarcha, sin crueldad y sin amistad. Al fondo, un cañón que nunca pudo entrar a esa calle intentó hablar desde lejos. Su voz quedó rota por una esquina que cortaba el viento. La retirada francesa fue un goteo hondo, botas hundidas en el barro del orgullo, el pañuelo en la boca para no tragar más humo. Los nuestros no los siguieron al descampado. Les bastó con mostrarles que ahí, en ese pasillo de cal, cada metro era un precio. Cuando el polvo empezó a caer y el humo a ser recuerdo, alguien recogió el sombrero del primer capitán. Lo puso sobre la mesa donde dormían las mechas, como un recordatorio de que la boca que había dicho «ruido» ya no mandaba. La bandera que quiso ser símbolo ajeno quedó doblada con respeto duro, como se dobla un trapo de trabajo que se va a guardar lejos. Nadie cantó victoria. El herrero regresó a su fragua con el martillo más pesado de lo que lo trajo. El viejo excavo guardó su fusil como quien guarda pan para mañana. En el suelo, las manchas nuevas conversaron con otras antiguas,
porque nuestra piedra tiene memoria y sabe quién la pisa en serio. Ese día, y los que siguieron, la palabra quedó escrita en la pared. Aquí no se desfila. Aquí se entra y se paga. El rumor corrió por los pueblos cercanos como arroyo que encuentra camino. Dijeron que en tal calle, en el horno del centro, los franceses se atascaban como pan mal amasado. Dijeron que a los capitanes los llamó el ruido y los respondió la pólvora con la voz de España. En las cocinas se repitió la historia con el tintineo de cucharas. En los corrales se contó con la respiración de los animales atentos. En la iglesia se murmuró con el incienso aún flotando. No fue para vanagloria, fue para memoria, porque estas victorias, silenciosas, son las que enseñan a un país a ponerse de pie en cualquier esquina. Allí, en la piedra, quedaron 2 nombres borrados del enemigo, y uno solo fijo: España. Alguno de los suyos intentó decir que había sido suerte, un mal día, una calle injusta. Se respondió con hechos. En el siguiente cruce, hubo clavos otra vez. En la siguiente colina, hubo ojos que miraban sin pestañear. En el siguiente puente, hubo cuerdas listas y manos que no dudan. A cada intento de volver con pasitos de desfile, la misma receta: humo que quema, piedras que hablan, madera que aguanta. Y si hacía falta, caballo y soga, cuchillo y paciencia. No había uniformidad brillante, había voluntad limpia. Y eso pesa, eso corta, eso rompe más hondo que un sable pulido. El invasor, que llegó con reglamentos, se fue apuntando lecciones a golpes de realidad. La calle del Horno no fue un cuento aislado, fue un espejo. En otras villas, la misma mueca de soberbia se transformó en el mismo silencio. Un oficial miraba un balcón con desdén, un balcón le contestaba con plomo. Un tambor quería marcar orgullo, el eco lo hacía trizas. Y siempre, detrás, alguien contando con los dedos: 2 descargas, porque esa fórmula simple es antigua y válida si se tiene corazón y suelo de parte propia. El enemigo aprendió a respetar puertas pequeñas y patios estrechos, a entrar con el cuello encogido como si el techo fuera demasiado bajo. Una lección que costó a capitanes de oro, pagada en la moneda que más duele: su silencio. La mañana en que todo ocurrió no fue heroica en el cielo. Nubes bajas, un frío que muerde las manos, una humedad que se pega al cuello de la camisa. La grandeza vino de frotarse las manos sin que se note, de ajustar correajes, de poner una piedra detrás de otra en el lugar justo. Se entiende el valor cuando el miedo no manda. Hubo miedo, sí. El temblor sutil en la mano del mozo, las manos sudadas de la mujer que cargaba pólvora, la garganta que traga saliva como piedra. Ese miedo aquí no aparta, afila. Lo que vino después, todos lo vieron. No retrocedieron. No se rompió la línea. No se soltó la bandera. Se avanzó hasta callar al tambor. Desde la otra parte, cuando juntaron sus muertos, hubo silencio de verdad. Un francés con manos finas recogió la charretera de uno de sus capitanes y la miró como si fuera una moneda falsa. El orgullo que trajeron se había humedecido en nuestra calle. Ya no encendía. Se escucharon palabras sin destino. Refuerzos, castigo, mañana, palabras vacías. La piedra seguía ahí. El polvo seguía sobre sus botas. El olor a pólvora seguía mordiendo. Entendieron, tarde, con la claridad que da la derrota, que a este país no se le entra con risas. Se le habla con respeto, o se sale sangrando. No fue solo el plomo. Fue la escena entera. Los clavos reciclados, la madera vieja usada como muro, el pan del horno con su corteza dura en el que se apoyaron los codos para apuntar, el vaso de agua medio lleno que nadie tocó hasta después de la segunda descarga. Detalles que hacen de la resistencia algo cierto, pesado, tangible. Los franceses, que miraban por encima del hombro las cosas que no brillan, tuvieron que admitir que la artesanía de sobrevivir vale más que una casaca limpia. No encontraron frase para describir lo que les pasó. Nosotros sí, pagaron cada paso con sangre. Y la memoria, que no se pierde, lo repite donde conviene. Con el sol de mediodía pegando flojo, la gente se juntó en el mismo patio donde el capitán se había burlado al amanecer. La mesa seguía con el sombrero ajeno encima, y al lado, un fusil viejo, afrenta y trofeo.
Se limpiaron manos en delantales, se lavaron rostros con agua que todavía olía a humo, se hicieron menos palabras que gestos. Un abuelo habló por todos con voz seca: no olviden, eso bastó. Nadie sacudió la victoria como si fuera polvareda para lucir. Se guardó, se amasó con el pan de día siguiente, se cosió en la ropa como puntada doble. Porque en estas tierras se gana así, con hechos quietos que retumban cuando toca. Los días posteriores, los invasores ajustaron rutinas. Dejaron de reír cuando escuchaban pasos en calle angosta, bajaron la voz al cruzar patios de cal. Aprendieron a fuerza a mirar los techos, las sombras de las macetas, las cuerditas sueltas que pueden cerrar una puerta de golpe. Sus botas, antes seguras, ahora dudaban en cada esquina. Pedían mapas a detalle de calles sin nombre. Querían medidas de balcones que se sostienen con clavos que también estaban en nuestros cañones. Se acabó la palabra fácil, y cada tanto, cuando alguno volvía a nombrar ruido, alguien le ponía en la mesa la memoria de 2 descargas. Cuando el viejo excavo habló con los suyos esa noche, no dijo discursos. Señaló el cañón que había rendido al primer capitán y dijo: ajustemos la piedra, que mañana morderá otra vez. Sus manos olían a aceite rancio y a pólvora seca, al trabajo que no se ve en los cuadros. El muchacho, que había mordido la boquilla de metal, durmió con la boca todavía amarga, pero durmió con la serenidad de quien hizo lo debido. Afuera, el viento sacaba polvo del empedrado, y cada grano parecía decir lo mismo: no pasaron. En el campamento de enfrente, hubo sueño intranquilo y nombres repetidos en voz baja como si volviera la voz que se perdió. A la mañana siguiente, cuando el pan salió del horno, hubo panes con corteza más dura que de costumbre, como si la piedra misma hubiera querido participar. Se repartieron con manos manchadas y se comieron en silencio. En las migas parecía estar pegado el recuerdo del humo, una leve aspereza que raspaba como aviso. Al morder, uno recordó el peso del arma. El otro recordó el crujir de la baqueta. Todos recordaron la caída de los capitanes. No hacía falta más. La calle sabía, el pan sabía, la gente sabía. Y el enemigo, con los labios partidos por el miedo, también. Se recogieron las vainas, se barrieron las piedras, se volvieron a acomodar los sacos. Lo que se pudo se devolvió a su lugar, lo que no, se dejó como cicatriz. Allí, una marca de plomo en la pared. Allí, una astilla que siempre recordará el empuje de una culata. Allí, un agujero en el borde de un marco de puerta que será historia para futuras manos. En el piso, donde el primer capitán cayó, se enjuagó la sangre con agua y sal, no por piedad, sino por higiene, y por no dejarle a nadie la sensación de haber dejado algo suyo. España no guarda trofeos como salvajes, guarda lecciones. Y la lección de ese día cabía en la palma. 2 chispas, 2 descargas, un país en pie. Algunos preguntaron por nombres propios, por quién disparó primero, por quién recargó más veloz. Las respuestas se mezclaron porque lo importante no fue el brillo individual, sino la marea común. El disparo fue de todos, el empuje fue de todos, el silencio final fue patrimonio compartido. En los patios, en los hornos, en las cuadras, se dijo la verdad. Nadie retrocedió. Al contarle a los hijos, se les mostró el cañón y la baqueta, se les dejó oler la pólvora en la tela, se les señaló la pared marcada. Que la memoria no necesita pergaminos, solo piedra y gesto. Del lado francés, la crónica oficial intentó escribir elegante lo que fue tosco y claro. Hablaron de inesperada resistencia, de dificultades urbanas, de la necesidad de reforzar. Evitaron decir menosprecio, burla, pago. Evitaron escribir los nombres de los capitanes callados por 2 descargas. No era buen ejemplo. Pero entre ellos, en la fogata fría de las noches de guardia, alguien contaba por lo bajo la verdad. Entramos riendo y salimos con la lengua de ceniza. Y quienes escuchaban entendían que la próxima vez la gorra no iba a asomar tan fácil. El viejo excavo, días después, habló con un cura que sabía de heridas y de paredes. Se miraron y el cura dijo: Dios vio. El viejo respondió: España también. No hacía falta más teología. La calle era la homilía de piedra,
El incienso había sido humo de pólvora, y el sermón, corto y directo, lo habían dado 2 descargas. Al salir, el viejo tocó con los dedos la pila de agua como quien toca la culata antes de un tiro. Después caminó en silencio, midiendo con la vista otra esquina, otro pasillo, otra forma en que la patria respira. Porque la guerra, aquí, no es pose, es trabajo. Las botas invadidas, que al principio eran dueñas del suelo, comenzaron a escuchar cada ruido como amenaza. El crujido de una puerta, el gemido de una viga, el murmullo de una fuente. Todo les decía, cuidado. Así se hace cuando se ha aprendido a respetar. Los nuestros siguieron con lo suyo, bailando con la rutina que ya sabían, mirando de reojo cuando convenía, sonriendo apenas cuando faltaba hierro para la palabra. No hacía falta gritar, no hacía falta ponerse plumas. La verdad estaba en la calle, seca y clara. Y si alguien preguntaba por capitanes franceses, la respuesta era un silencio que pesaba como bala. La historia que se llevó a otros pueblos no habló de hazañas imposibles. Habló de medidas, 15 pasos, mecha seca, piedra bien puesta, bala a la alturita, segunda descarga sin perder pulso. Esa receta, con matices, prendió en otras manos. Donde había horno, hubo trampa. Donde había balcón, hubo sombra. Donde había esquina, hubo paciencia. Francia, que llamó ruido a España, empezó a temer el silencio, porque de él salen las descargas. Y cuando el silencio manda, el que llegó gritando no encuentra dónde poner la voz. Ese es el detalle que la arrogancia no entiende, que aquí la precisión huele a aceite de lámpara, que el valor viene con manos que antes amasaron, erraron, cortaron leña, que las paredes, con su cal y su polvo, hacen escuela. Por eso la próxima vez, cuando oyeron un tambor al fondo, más de uno recordó el golpe seco de la baqueta propia y el rebote del plomo. El enemigo, elasticidad perdida, caminó con los hombros más bajos, con los ojos buscando esquinas como quien busca perdón. El teatro de su orgullo se cerró con telón de piedra. En el recuento del día, contabilizaron cosas simples. 2 capitanes menos, una bandera que ya no era suya, un tambor mudo, un sable que nadie quiso reclamar. No se habló de trofeos colgantes, se habló de panes a hornear, de arados que debían volver al surco, de herraduras por ajustar. Porque en esta tierra, la victoria no interrumpe el trabajo, lo garantiza. Y lo garantiza a costa de quien vino a enseñar modales con palo ajeno. Si aprendieron algo, lo aprendieron tarde y a sangre. España no se arrodilla. Al despedir la tarde, una sombra larga cruzó la calle donde había ocurrido todo. La cal tomó un tono casi dorado. Los agujeros en la pared se oscurecieron. El silencio, otra vez, fue dueño. Ese silencio no era vacío, era memoria. Era un aviso que no necesitaba campanas. Cuando el viento lo rozaba, parecía que un murmullo decía 2 descargas. Ninguna burla lo iba a cubrir jamás. A los ojos de quienes sobrevivieron del lado francés, la calle se volvió pesadilla. Hablaban de ella en cartas que nunca llegaron, la veían en la sopa, la escuchaban cuando el viento cerraba una puerta de golpe. En su memoria, los capitanes caían una y otra vez con el mismo gesto, con la misma sorpresa. El orgullo se les hizo ceniza en la lengua. Ya no pudieron decir ruido sin que se les cortara el aliento. Esa es la derrota que vale, la que educa la boca. Y de ahí en adelante, cada metro andado les supo a deuda. Se contaron historias sobre un niño que tocó una maceta y dio la señal, sobre una mujer que cargó pólvora con manos que sabían de costuras, sobre un herrero que golpeó con el martillo la puerta para que sonara como trueno. Quizá son adornos, quizá no. Lo cierto es que la calle fue unánime. No hubo héroes que quisieran el cuadro. Hubo gente haciendo su trabajo en día de guerra. El invasor, acostumbrado a estatuas, no supo dónde mirar. Y cuando se retiró, no lo hizo con títulos, lo hizo con prisa. Cuando el polvo se asentó del todo, quedó un gesto en el aire. La certeza de que ese lugar, esa esquina de piedra y humo, ya no volvería a ser tomada por sorpresa. Si volvía el enemigo, hallaría la misma fórmula, pulida por el recuerdo. Las paredes guardan secretos, pero más guardan advertencias.
Y así, al pasar la mano por la cal, alguno sintió debajo el latido de la patria, constante como un tambor propio. No hacía falta más himno. Casi al anochecer, el cielo se abrió un poco. Un rayo de luz tocó la culata de un fusil apoyado contra la pared, y la madera brilló breve, como si estuviera viva. Los ojos que lo vieron no buscaron milagro, vieron oficio. Ese mismo fusil había estado en manos de alguien que sabía contar hasta 2 y aguantar la respiración en el instante preciso. Ese saber es el que sostiene a los pueblos cuando viene el empuje de fuera. Y ese día sostuvo a España, como tantas veces. La noticia viajó, y al viajar se hizo espejo para otros pueblos. No braguen, no griten, trabajen callados y descarguen cuando toca. El enemigo supo que la risa al entrar puede quedarse atascada como hueso en la garganta. Desde entonces, cada vez que un tambor quiso jactancia, hubo una ventana que lo midió. Y cuando alguien pronunció ruido, se acordó de 2 tiros únicos que cambiaron el clima de una calle y la biografía de 2 capitanes. Una calle sencilla, un país incómodo. Del barro de las suelas españolas quedaron huellas secas que parecían decir nombres. Nadie las borró con prisa. Se fueron con los días, como se va el humo. Pero antes de irse, dejaron en la piedra algo que no se quita: el entendimiento de que aquí manda el que se queda, no el que presume. Ese entendimiento no cabe en reglamentos, se enseña con piedra y dolor. Los franceses se llevaron papeles, nosotros nos quedamos con la pared. Y la pared, cuando se la mira de lado, todavía alinea su golpe. Ya noche, bajo un cielo sin juego de estrellas, la calle respiró como animal cansado. Las ventanas cerradas, el olor que queda cuando se acaba un fuego. En el suelo, una moneda bajo el lugar del capitán. Nadie la recogió. No por desprecio, por indiferencia. No hacía falta. El pago estaba hecho. El enemigo había aprendido una palabra nueva: respeto. Y la había aprendido en el idioma que mejor se entiende en guerra, el de las 2 descargas. Los días siguientes trajeron otros choques, otras calles, otras historias parecidas, pero siempre volvía el recuerdo de esa primera risa rota. ¿Esto llaman fusil? Sí, lo llamamos así. Y también lo llamamos herramienta, llave, frase completa. España habla mucho. No, España trabaja y espera. Y cuando contesta, lo hace cortando al aire en 2 con un bramido seco que no necesita tambor. El invasor dejó de preguntarlo en voz alta. La última imagen que vale guardar no es la del enemigo huyendo, sino la de los nuestros ordenando su casa. Una escoba que levanta polvo, un paño que limpia una mancha, una madre que revisa una herida leve, un viejo que afila otra piedra de chispa. Ese ordenamiento es la victoria completa. Se vuelve a vivir. Con menos ruido que antes, con más sustancia. Y la certeza alcanza. Si vuelven, se encontrarán con la misma luz fría y la misma respuesta corta. En los relatos que salieron de esa calle, se conservaron 2 golpes secos como campanadas sin campana. Uno para el primer capitán, el de la sonrisa; otro para el segundo, el del sable alto. Esas campanadas enseñaron más que 1000 ordenanzas. Y cada vez que alguien quiso menospreciar el valor de nuestra gente por su ropa, por sus herramientas, por su modo de hablar, allí estaba ese recuerdo para enderezar el gesto. No se entra gratis, no se ríe gratis, no se manda gratis. Aquí se paga con lo que traes y con lo que te falta. Y si te falta respeto, te vas sin capitanes. Los jinetes locales, los de alpargata y soga, contaron la historia con las manos. Abrieron 2 dedos para nombrar las descargas, cerraron el puño para nombrar la calle. El significado era claro. Se fueron como vinieron, en silencio, dejando detrás la certeza de que la próxima llamada de soberbia tendría contestador. Cuando el viento les pegó en la cara, olía a pan recién horneado y a metal gastado. Fue un buen olor. Hubo quien buscó moralina. No la encontró. Encontró hechos. 2. Encontró también una pared que no hablaba pero decía, un pan que crujía como baqueta, un fusil viejo que, apoyado en el rincón, parecía un guardián satisfecho. Los invadidos no escribieron poemas ese día. Cargaron, dispararon, recargaron, avanzaron, barrieron, recogieron.
Y cuando todo estuvo en su sitio, respiraron hondo sin sonreír. Así quedó. Francia llamó ruido a España, y España silenció a sus capitanes con 2 descargas. No hubo discursos, hubo humo. No hubo declaraciones, hubo sangre en la piedra. El invasor dejó de reír, recogió sus restos, pidió refuerzos y no encontró calle. Nosotros seguimos en pie, con las manos negras de trabajo y el pecho manso. Se entendió para siempre que aquí no se entra gratis. Suscríbete,